สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงผลประกอบการของบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดมหาชนค่ะของปี 2561 ค่ะวันนี้คุณ DK อากาวะนะคะ CEO ของธุรกิจ PET และ Feedstock จะมาเป็นผู้แถลงถึงผลประกอบการนะคะ Okay, shall we start? So, good morning. Our 2018 was another record year. As you can see, the production increased by 14% to 10.4 million tons. The revenue of the company crossed $10 billion, 10.74, growth of 27%, and also gave a fantastic result of EBITDA of $1.44 billion, which is a 44% year-on-year growth. Core net profit after tax went up to $789 million, 72% year-on-year growth, and core EPS after perpetual interest is about 4.43 baht, which is a 52% year-on-year growth. So, which is after the impact of 11% dilution due to warrants exercise. So, very good results by the company. ค่ะปี 2561 นะคะเป็นอีกปีที่มีผลประกอบการที่ดีมีการเติบโตในทุกด้านปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 14% เป็น 10 ล้านตันเป็นผลมาจากการที่เราซื้อโรงงานในบราซิลอียิปต์และโปรตุเกสรายได้และกำไรก่อนหักค่าเสื่อมราคาดอกเบี้ยและภาษีเพิ่มขึ้นจากปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นและกำไรขั้นต้นที่สูงขึ้นกำไรต่อหุ้นปรับลด 4.43 บาทสูงขึ้นจากปีที่แล้ว 52% แม้ว่าจะมีการใช้สิทธิ์ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ซื้อหุ้นสามัญหรือ warrant This shows the EBITDA per ton. As you can see, the EBITDA per ton, which is a yardstick for us, increased from $110 in 17 to $138 in 2018. The increase has been quite pronounced in the first 3 quarters of 2018, but we saw a drop in fourth quarter due to certain force majeure situation in Europe mentioned in our MD&A. Our guidance for 2019 is based on $134 per ton, and we are confident of achieving those results. Despite the high oil prices, the revenue increased. Our EBITDA margin was 13.4%, which reflects the high quality of earning. Return on capital employed in 2018, as you can see, was 13.7% as compared to 11.8% in 2017. The return on equity was also very high, as you can see, 21% versus 17% in 17. This is even with our prudent and conservative capital structure, we continue to deliver good returns to our shareholders. So this shows you 5 years track record, a very good consistent track record. Yeah. ค่ะ Core EBITDA ต่อตันเพิ่มขึ้นเป็น$138ต่อตันแม้ว่าในไตรมาสที่ 4 ปี 2561 จะมีเหตุสุดวิสัยของผู้ผลิตทำให้เราต้องหยุดผลิตชั่วคราวแต่เมื่อเทียบกับไกด์แดนซ์ที่ให้ไว้ในปีก่อนซึ่งก็คือ$134ต่อตันแล้วถือว่าเราบรรลุเป้าหมาย EBITDA margin ROCE และ ROE ก็สูงขึ้นกว่าปีก่อนเช่นกัน As you can see, our operating cash flow was about $989 million. It is not in line with the EBITDA because we had a significant increase in the working capital, particularly end of the fourth quarter, and there were non-operational capacity. So at the end of the year, we saw a spike in inventories with our customers deferring their purchases. We could not see that growth in OCF. Net debt to equity has moved from 0.75 to 0.87, as you can see in 2018. This slight increase is despite of $2.3 billion of capex we spent in 2018, and despite the 4 billion baht taken in the shareholders' equity due to translation loss with the baht strengthening. When the baht strengthens, then you have a translation loss. The strong earning and the warrant money in 2017 and 18 have complemented each other to keep the balance sheet ready for next phase of growth. So it's a very strong results in spite of very high capexes. กระแสเงินสดจากการดำเนินงานในปี 2561 มีจำนวนเกือบ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 14% เราได้ซื้อสินทรัพย์ที่หยุดผลิตบางโรงงานในช่วงท้ายปีลูกค้าบางเจ้าเลื่อนการซื้อออกไปทำให้มีสินค้าคงเหลือในปี 2561 สูงขึ้นด้วยเหตุนี้กระแสเงินสดจากการดำเนินงานจึงสูงขึ้นในสัดส่วนที่น้อยกว่า EBITDA ที่สูงขึ้นอย่างไรก็ตามเราเห็นว่า
กระแสเงินสดยังคงเพียงพอและสามารถจ่ายเงินปันผลระหว่างการในปี 2562 ได้สัดส่วนหนี้สินต่อส่วนทุนสูงขึ้นไม่มากจาก 0.75 เป็น 0.87 แม้ว่าจะมีการลงทุน 2.3 พันล้านเหรียญสหรัฐและได้รับผลกระทบจากผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเนื่องจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนอกจากนี้ผลกำไรที่ดีขึ้นและเงินที่ได้รับจากใบสำคัญแสดงสิทธิซื้อหุ้นสามัญทำให้งบแสดงฐานะการเงินของเราแข็งแกร่ง Debt Covenant จากผู้ให้กู้กำหนดไว้ว่าสัดส่วนหนี้สินต่อส่วนทุนต้องไม่เกิน2เท่าแต่เป้าหมายของเราคือต้องไม่เกิน1เท่า This has gone back at 1 minute. Yeah. No. Yeah. So this compares the aspiration 2018, which we established in 2015, and you can see everywhere we beat our targets. Our production volumes, revenue, EBITDA and EBITDA margins are higher than originally planned. Our operating return on capital employed, that is adjusted for capital employed, that in the investment which are not yet operational, is above targets. So you can see all the numbers, production to ROCE has been higher. What you see in the 18 actual, we are showing that after adjusting those non-operating assets fully. So that's once we get normalized. Yeah. จะเห็นได้ว่าเราสามารถบรรลุเป้าหมายที่ให้ได้ไว้ในปี 2558 หรือปี 2015 เราเป็นอันดับ1หรือ2ใน 70% ของส่วนธุรกิจที่เรามีทั้งหมด Here you can see that 5 years history, we have 2.5 times in EBITDA over last 5 years, and the earning per share has gone up by 6 times. So which is a testimony of successful acquisitions which we have done, the value accretive and the way it has created return to the shareholders. และเราสามารถส่งมอบผลงานได้ตามสัญญาที่เคยให้ไว้ว่าจะทำให้ EBITDA เป็น2เท่าภายใน5ปีและเราก็ทำได้ 2.5 เท่าใน4ปี Here we are readjusting our current portfolio. As you know, we show PET, fibers and feedstock. Now the company has become much larger, so we are creating 5 new portfolios: integrated PET, olefins, specialty chemicals, packaging and fibers. So fundamental shift in the portfolio, both in its existing shape and form, and as it evolves over the medium term, necessitates the need to review the way we analyze and report our segments. Each of IVL's business segment is either already delivering or is capable of delivering double-digit EBITDA margins throughout the industry cycle. One of our core strategies is to actively transform our portfolio, and that's why we are reorganizing into these 5 key segments. Our key objectives, 2 key objectives, are to more distinctly segment our business to help us identify and sharply call out our new growth areas which are going to be more purpose and future fit than opportunity led. We also want to help investors understand our business better with more granularity and transparency. So you see that 5 these segments, and the idea of these 5 segments I will explain in the later slide. Yeah. เราได้จัดประเภทผลิตภัณฑ์ใหม่จากเดิม3ประเภทเป็น5ประเภทได้แก่ Integrated PET, Olefin, Fiber, Specialty Chemical และ Packaging เนื่องจากจุดประสงค์หลัก2ข้อคือ 1. เพื่อแยกธุรกิจให้เหมาะสมกับโอกาสในการเติบโตของผลิตภัณฑ์ 2. เพื่อให้นักลงทุนมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับแต่ละผลิตภัณฑ์ค่ะ So if you see the integrated PET basically comprises of large necessities which includes PET, PTA, paraxylene and some recycled PET. You know that we are the largest in the world of PET producer and only global player. It's a very strong, solid business because we have a unique advantage to serve our customers globally. We are very well integrated. We have significantly growth locked in with our current capex plan, and longer term, the market is still growing at 5 to 6%. So this business continues to grow and very much integrated. We intend to maintain our global leadership position and market share and see significant opportunity to become the most sustainable and recyclable value chain player in this segment. So this segment we have already committed Corpus Christi, as you can see, in the next 2-3 years. So it continues to grow, but we have a significant market share. Coming to the fiber, we have a market leading position. There are 3 verticals: mobility, hygiene and lifestyle.
The segment has compelling growth prospects fueled by global mega trends. So, each of this vertical can grow. Longer term, IVL intends to maintain our HVA leadership and selective growth in technical textile. So, in addition to these two segments, now you can see we have three more segments which are smaller at present. Packaging, a very small segment, although we started long back in 95. We believe that packaging represents a significant big global opportunity, and there is an opportunity for IVL to broaden footprint with new application. As we look for growth areas, potentially through disciplined and material M&A, we want to focus on sustainable packaging which is not competing with PET. So there are many other opportunities in packaging business. Speciality Chemicals, which actually comprises of three focused HVA business of NDC, IPA, and specialty polymer. We have leading position in all these three segments. We believe there is a significant opportunity for inorganic expansion in these segments, and this can play a very important role in the future growth of IVL. Olefins, this is another segment where we have our MEG and cracker, is again is a unique opportunity which we can grow because we consume a lot of polypropylene for our fiber business. With the new cracker commencing production, we are in the unique position to preserve our margin in light of some industry headwinds for standalone ethylene plants. So overall, we believe that we have strong another position in the integrated PET and fibers, and with a promising start position in our growth engine of packaging, specialty, chemicals, and olefins. So this just to realign 5 verticals, and there is a good growth opportunities in different verticals. 5 กลุ่มผลิตภัณฑ์ของเรามีดังนี้ Integrated PET ประกอบด้วยกลุ่ม Necessity จำพวก PET, PTA, PX และ HVA ในกลุ่ม Recycle Fiber ประกอบด้วยกลุ่มยานยนต์ สุขอนามัย และ Lifestyle Packaging เป็นกลุ่มธุรกิจที่ค่อนข้างใหม่ เป็นกลุ่มที่เล็กที่สุดของ IVL ในอนาคตเราอาจจะมีการเข้าซื้อกิจการในกลุ่มบรรจุภัณฑ์ที่เป็นคนละชนิดกับลูกค้าของเรา Specialty Chemical ประกอบด้วย IPA, NDC และ Specialty Polymer Olefin เป็นสารที่ใช้ตั้งต้นในการผลิตพลาสติกชนิดต่างๆ เช่นโพลีเอทิลีนหรือ PE เรามีโรงงานในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นตลาดที่มีส่วนต่างกำไรสูงโดยในกลุ่ม PET Fiber เป็นกลุ่มที่มีรากฐานมั่นคงและกลุ่ม Packaging Specialty Chemical และ Olefin เป็นกลุ่มธุรกิจที่มีการเติบโตสูงSo this shows you the 18-19 and what we are looking at future. So historically, as you just saw the previous slide, we were able to manage our double EBITDA. We are excited about our strong starting position, and we are confident in our ability to deliver strong growth and earning in the coming year. So there is a lot of growth opportunities, and we will continue to work towards growing the company. EBITDA ของเราเติบโตเป็น2เท่าทุกๆ 3-4 ปีเรามีความมั่นใจว่าเราสามารถรักษามาตรฐานนี้และมีความตั้งใจที่จะทำกำไร EBITDA ให้เติบโตขึ้นอีก2เท่าในอีก5ปีข้างหน้า Let's look at the sector which is integrated PET. So this sector, which includes paraxylene, PET, PTA, and also recycled PET, had a revenue of $7 billion and EBITDA of $791 million, margins of 11%, and the revenue growth in last 3 years has been 22%. And you can see in Americas, Europe, and Asia, we are equally distributed. So this market has a strong market outlook. The market is large. As you can see, addressable market is $32 billion. It is still growing at 2 times the GDP growth. And growth is being shaped by sustainability trend, and IVL has a material presence in the sector and committed to grow more. You hear about single-use plastics, but PET is recyclable. So that's the most important part. 55% of the world's PET is collected back. So PET stands out amongst all the polymers. กลุ่มธุรกิจ Integrated PET เป็นตลาดที่ใหญ่ประมาณ$32 ล้านสหรัฐและเติบโตเป็น2เท่าของ GDP โลกการเติบโตนี้มีแรงหนุนจากค่านิยมเรื่องความยั่งยืนเช่นการใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ซ้ำเป็นต้น So this shows the segment growth. You can see $791 million and how it looks like future. We expect top line growth from growing our recycling platform
and having a full year contribution from acquisitions made in 2018, which is like Brazil and Egypt, and newer volumes from Corpus Christi. Additionally, we are confident that we will continue to deliver above average margins given our business model advantage of integration and multi-location. เราคาดหวังว่าการเติบโตของกลุ่มธุรกิจนี้จะมาจากการเติบโตของผลิตภัณฑ์รีไซเคิลที่เราได้เข้าซื้อในปี 2561 และปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นจากโรงงาน Corpus Christi นอกจากนี้เราหวังว่าจะได้ส่วนต่างกำไรที่สูงขึ้นจากการปรับพอร์ตโฟลิโอของเราไปทางตลาดพรีเมียม The next segment is olefin, where we have glycol and purified EO. We acquired this facility in 2012. Now we are in process of further enhancing its presence and shortly commencing the production of cracker, the ethylene cracker in Louisiana. As you can see that $232 million was the EBITDA. In 2018, net revenue was $0.5 billion and EBITDA of $232 million with a core EBITDA margin of 51%. So we benefited from low cost ethylene in Americas. Traditionally, IVL has allocated its capital towards feedstock investment mainly in the aromatic value chain with the strategy of strengthening the integrated PET value chain. As IVL expands its polypropylene based fiber portfolio and allocates meaningful capital towards the packaging segment, opportunities to invest fit for purpose olefin capacities will enable IVL to capture additional margin and replicate its success in the integrated PET segment going forward. So that's why this olefin segment is separate out to show that there are a lot of growth opportunities in this segment. ในปี 2561 ผลประกอบการที่ท่านเห็นเป็นผลมาจากการที่ราคาวัตถุดิบต่ำลง กลยุทธ์ของ IVL ที่ผ่านๆมาคือการสร้างธุรกิจไฟเบอร์และธุรกิจแพคเกจจิ้งให้แข็งแกร่ง ซึ่งการที่เรามีกำลังการผลิตในส่วนของโอเลฟินเพิ่มขึ้นด้วยแล้วทำให้เราได้ประโยชน์จากทั้งสายห่วงคุณค่าของ Integrated PET ตั้งแต่ต้นน้ำเลยทีเดียว If you see the financial results, this delivered an EBITDA of $232 million, which increased from 145%, basically benefited due to low ethylene. So delay of cracker did not hit us. The core EBITDA margin increased from 34% to 51%. IVL commenced its presence in segment by acquiring the MEG and PO facility in Texas in 2012. It is in the process of further enhancing its presence by shortly commencing its ethylene cracker in Louisiana. So this cracker will support us to integrate upwards, and you will see that this model basically you work on an integrated olefin chain. IVL เริ่มเข้ามาในธุรกิจโอเลฟินจากการเข้าซื้อกิจการ MEG และ PEO ในรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาในปี 2555 และตอนนี้กำลังปรับปรุงสายการผลิตเอทิลีนแครกเกอร์ในรัฐลุยเซียนาสหรัฐอเมริกา และในปี 2562 นี้เราจะได้ประโยชน์จากการเริ่มผลิตของสายการผลิตเอทิลีนแครกเกอร์นี้ค่ะ The second segment important is fiber, where we achieved a revenue of $2.8 billion, core EBITDA of $211 million, which is 8% of the EBITDA margin. You can see there are three verticals, mobility, which is automobile, hygiene is like diapers, fem care, and the lifestyle is your performance fibers like normal wear, the apparels, and the home furnishing. This was primarily due to high production driven by contributed from Glenstoff, which was acquired in 2017, Durafiber in second half of 17, we acquired Avgol in third quarter of 18, Kodana in fourth quarter 18, and Scholar, which is the woolen spinning in fourth quarter 18. This segment includes all our offerings in the mobility domain, personal hygiene and lifestyle. Each one of them is growing 6 to 7%. Growth in fiber business comes as a result of trend towards lightweighting. You know, the polyester takes the entire growth, increasing level of consciousness of personal hygiene and change in choice of personal wear. I will continue to invest in this segment, grow its market share and earning per ton by expanding the higher value component of its fiber portfolio through ongoing innovation. You know, this is all comes from innovation, collaboration with the key customers and cost rationalization. So over the next few years, based on investments already made, this segment is poised to be one of the highest growth area in terms of EBITDA contribution. You can see that the EBITDA margin was not very attractive, 8%, but this is the area where it will grow because of the synergy benefits and the high cost raw materials we had this year.
ผลประกอบการที่ดีขึ้นเป็นผลมาจากปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นทั้งจาก Glanstop และ Dura Fiber ที่ IVL เข้าซื้อมาตั้งแต่ปี 2560 ขอโทษค่ะและ Avgor Cordana และ Schuler ที่เข้าซื้อในปี 2561 ส่วนธุรกิจนี้ประกอบด้วยธุรกิจยานยนต์สุขอนามัยและไลฟ์สไตล์ซึ่งมีการเติบโตปีละ 6-7%การเติบโตนี้เกิดจากแนวโน้มของการใช้วัสดุที่เบาขึ้นวัสดุที่ยั่งยืนการตระหนักถึงสุขอนามัยส่วนบุคคลและการเปลี่ยนรสนิยมเครื่องแต่งกายโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ IVL จะลงทุนในกลุ่มธุรกิจนี้ต่อไปเนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีการเติบโตสูงที่สุดและมี EBITDA เป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดใน IVL This shows the financial performance. Core EBITDA was $211 million versus $181 million, which is an increase of 70%. The core EBITDA margin was 8%. Margin for this business was impacted because of high feedstock prices and lower operating rate in the Avgol, Dura Fiber and Cordana set. This trend is expected to reverse in 19 with higher operating rates, lower conversion cost and improved vitality index. ROCE in 2018 was only 5%. This decrease was coming from the startup impact of recently acquired assets like Durafiber, Avgol and Cordana, which we are not operating fully yet. So this all assets are expected to operate at full capacity, and so we will have an improved EBITDA margin and the ROCE in the coming years. Core EBITDA Margin ในปี 2561 ต่ำลงเนื่องจากราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นอัตราการผลิตที่ต่ำกว่าปกติของสินทรัพย์ที่ซื้อใหม่ได้แก่ Avgor, Dura Fiber และ Cordana แต่คาดว่าจะกลับตัวในปี 2562 ROCE ในปี 2560 ลดลงเนื่องจากผลกระทบจากการเริ่มดำเนินงานในโรงงาน Avgor, Dura Fiber และ Cordana เราคาดว่าโรงงานเหล่านี้จะผลิตเต็มกำลังในปี 2562 และให้ ROCE กลับเป็น 2 หลัก Next segment is packaging, which consists of we make preforms closures with aggregate production of 0.16 million tons. The net revenue in this is about $200 million with core EBITDA of $48 million. EBITDA margin, as you can see, is healthy at 19%. The overall packaging business in the world is about $1 trillion, so it's a very big business, growing at 5% because you know that today the the food, etc., there is a lot of improvement in the packaging. This is a high growth segment, especially non-PET related, predominantly olefin based, sustainable packaging materials serving the key needs in the FMCG and pharmaceutical industries. That this downstream business provides tremendous scope for for earning volatility because it gives you a consistent earning, scope for margin enhancement through segment integration into the olefin chain and increase in earning diversification. So this particular segment will now grow. We are looking at few further growth areas in this business. กลุ่มธุรกิจนี้มีมูลค่าประมาณ1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเติบโตปีละ 5%การเติบโตที่สูงมากส่วนใหญ่มาจากบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ได้ทำจาก PET resin แต่มาจากโอเลฟินบรรจุภัณฑ์สามารถนำกลับมาใช้ใหม่เป็นที่ต้องการในตลาด FMCG และเวชภัณฑ์ธุรกิจปลายน้ำนี้ช่วยให้ลดความผันผวนของกำไรสนับสนุนห่วงโซ่คุณค่าโอเลฟินและช่วยเพิ่มความหลากหลายในแหล่งที่มาของรายได้ So EBITDA for this business is small, as you can see, $48 million. Margin is 19%, and the ROCE is about 12%. You can see some decline happening from 17 to 18. This is due to acquisition of one Medco, very large in fourth quarter, and this will improve to its historical level. So this is a very strong, and it also helps in consuming our PET. Yeah. ROCE ที่ลดลงเกิดจากผลกระทบจากการเริ่มดำเนินการผลิตของเมดโกในไตรมาสที่ 4 ปี 2561 แต่คาดว่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติในเร็วๆนี้ The last segment is specialty segment, chemicals. As you can see, $1 billion of revenue, EBITDA of $158 million. It has 3 verticals, specialty PET resin, which is, the for having the barrier properties, the IPA, we are the world's largest, and the NDC, we are the only producer in the world. We recently converted one line to IPA in America, so which makes us largest in the world. Once this, we have also acquired one specialty asset in Europe, which is Investa, which is expected to be completed in March 2019.
So this will give us the worldwide rights for this barrier technology. So going forward, this segment is expected to absorb significant growth capex as we leverage our earning in related industries and grow geographically using our IP and technology platform. So you will see that this segment will also grow with some acquisitions. Yeah. กลุ่มธุรกิจ Specialty Chemical ยังคงผลประกอบการดีแม้ว่าส่วนต่างกำไรของ IPA จะกลับลดลงสู่ภาวะปกติจากปีที่แล้วที่สัดส่วนนี้ค่อนข้างสูงเราคาดว่ากลุ่มธุรกิจนี้จะให้ EBITDA Margin ที่เป็นเลข2หลักในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าในปี 2561 IVL ขยายการผลิต IPA ในสเปนและเปลี่ยนสายการผลิต PTA 1ให้เป็น IPA ในรัฐอลาบามาสหรัฐอเมริกาทำให้ IVL กลายเป็นผู้ผลิตรายใหญ่อันดับ2ของโลกในปีนี้ IVL ประกาศเข้าซื้อสินทรัพย์ของ Invista ที่ประเทศเยอรมนีทำให้ IVL เป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญา Polyshield และ Oxyclear Resin ในอนาคตเราคาดว่ากลุ่มธุรกิจนี้จะมีรายจ่ายฝ่ายทุนที่สูงขึ้นอย่างเป็นสาระสำคัญเนื่องจากเรามีการลงทุนในทรัพย์สินทางปัญญาและเทคโนโลยีต่างๆในทุกภูมิภาคทั่วโลก So if you look at the EBITDA of this segment, it's $158 million versus $229 in 2017. This dropped because IPA had a very, very strong earning in 17 when we acquired from Cepsa. So they were historically high, and as a result, we made a fantastic profit last year in 2017. The decline in earning of the segment because of 18 and further in 19, you can see we are not showing improvement, is due to normalization of IPA spread, compensated to some extent by higher volume. So in addition to lower IPA margins, the conversion cost was high because we just started the Alabama plant. We expect higher volume from this segment because of the operation of IPA plant in America with a capacity of 220,000 and the newly acquired assets of Invista. So the IPA in the US captures the entire value chain from paraxylene to PET, and today actually IVL has become the only producer in Europe and North America. So this segment also will grow and it's not confined to these three verticals, but there are more opportunities in this vertical. ผลกำไรที่ลดลงเกิดจากส่วนต่างกำไร IPA ที่ลดลงกลับสู่ภาวะปกติชดเชยด้วยปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นเราคาดว่าปริมาณการผลิตจะเพิ่มขึ้นอีกจากโรงงาน IPA ในสหรัฐอเมริกาและจากกิจการ Invista ที่เพิ่งเข้าซื้อในปีนี้ So if you summarize, IVL is today business is very strong. We have global scale and diversification. We are highly integrated. We have HVA, as you can see, high value added portfolio to our segments to allow for higher mix, and historical M&As which we have done and culturally integrated them, and there is a relentless focus on creating value for our customers. So all these four DNAs of IVL will help to grow the business. IVL มุ่งเน้นการสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าเราจะประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าของเราประสบความสำเร็จกว่าเท่านั้นเป้าหมายของเราคือการเป็นบริษัทเคมีภัณฑ์ระดับโลกสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่งเสริมให้ชุมชนมีความยั่งยืนด้วยเหตุนี้เราจึงให้ความสำคัญกับลูกค้าและส่งเสริมการสร้างความยั่งยืนเราจะขยายฐานการผลิตให้ครอบคลุมทั่วโลกเพื่อที่เราจะสามารถให้บริการลูกค้าได้ทั่วโลกเราจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม HVA เพื่อความหลากหลายในกลุ่มผลิตภัณฑ์และเราได้สร้างความเติบโตผ่านการขยายสินค้าหรือฐานลูกค้าและเข้าซื้อกิจการและจะยังคงดำเนินนโยบายนี้ต่อไปนี้จะเป็นเซสชั่น Q&A Okay. Thank you very much. Now we can take your questions. We have some questions on the screen, I think. What is your first question is what is your projected EBITDA? คำถามแรกนะคะก็คือเราวางเป้าหมาย EBITDA ไว้อย่างไรคะ Well, we have given guidance of $1.75 billion for 2019. So that's the present guidance, and it stands good. Yeah. What is the factor to support the growth this year, 2019? So the next, yeah, you can ask, translate. คำถามแรกนะคะก็คือเรามีประกาศไกด์แดนของเราไว้ที่ 1.75 ล้านเหรียญ EBITDA นะคะในปี 2019 ค่ะ
คำถามถัดไปนะคะปัจจัยที่จะสนับสนุนการเติบโตในปีนี้มาจากส่วนไหนบ้าง So 2019, we are targeting a production of 13.1 million tons, which is a growth of 26%. Now, this is coming from full operation of Portuguese plant, Egyptian plant, the Brazil, and recently acquired the HVA products, the IPA, which we will be making. So, all this growth is all committed. The Corpus Christi, which we have partnered with two other people, Forrester and DAC, will start PET in 2020 and PTA in 2021. So the 19 growth is coming from all this. So we expect a revenue growth of nearly 39% based on today's crude oil prices. Yeah. จาก EBITDA เป้าหมายที่ 1.75 พันล้านเหรียญนะคะก็คือเป้าหมายก็คือจะมี production volume ที่ 13.1 ล้านตันซึ่งเทียบเท่ากับการเติบโต 26% นะคะมาจากการเพิ่มขึ้นของ acquisition ต่างๆที่เราได้ทำในปีนี้นะคะทั้งจากโปรตุเกส PTA ที่โปรตุเกสนะคะacquisition ที่อียิปต์ PET บราซิลแล้วก็มีการขยายกำลังการผลิตของ IPA นอกจากนี้นะคะเราก็ยังจะมีตัว Corpus Christi เนี่ยที่จะมีกำลังที่จะมี capacity ของ PET เพิ่มขึ้นในปี 2020 แล้วก็ PTA ในปี 2021 ทั้งการ acquisition ต่างๆที่ commit ไปต่างๆเหล่านี้นะคะจะทำให้ translate เป็นตัว revenue ที่เพิ่มขึ้นในปีนี้อยู่ที่ประมาณ 39% ค่ะ The third question is, are you looking for any more acquisitions? Which area you are looking at and why? ค่ะคำถามถัดไปนะคะทางบริษัทยังมีการพิจารณาการซื้อกิจการต่อเนื่องอีกไหมแล้วธุรกิจแบบใดที่สนใจและเพราะอะไร So the integrated PET business, we already have 25% of the market share of the world. So not very easy to grow because you'll land up into antitrust. That's why we have created this 5 verticals. This year we have 2 acquisitions already announced, which is completed like Invista and Kodana, but we continue to look at some value creative acquisitions, and as you can see we have created 5 verticals. So there is nothing in pipeline at present, but we will continue to look because we have a strong internal cash flows. ตามตอนนี้นะคะทางบริษัทเนี่ยมี position ก็คือ market share ใน PET business อยู่ที่ 25% แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตเนี่ยอาจจะไปใน area นั้นเนี่ยอาจจะค่อนข้างมีการจำกัดนะคะแต่ว่าเรามีการจัด portfolio ใหม่ของเราเป็น5 segment นะคะแบบใหม่ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการ acquisition ในตัว specialty ต่างๆเช่นตัว Invista ที่เยอรมันหรือว่าตัว Kodana นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน5 segment ต่างๆที่เราจัดเรียงแบบใหม่เนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีบาง area ต่างๆที่เรามองเห็นว่าจะมีการเติบโตในอนาคตได้ค่ะนอกจากนั้นเนี่ยเรามีตัว cash flow ที่ค่อนข้าง strong ที่เพื่อจะ support การเติบโตของเราในอนาคตค่ะ The next question is contribution to IVL from the new acquisitions, right? คำถามถัดไปนะคะบริษัทกิจการใหม่ๆที่เราซื้อมาค่ะทำกำไรให้บริษัทมากน้อยแค่ไหนคะ So the company IVL is built around acquisitions. We made how many acquisitions? 12 acquisitions and to date. So we don't have the separate numbers, but be rest assured that each one of our acquisition has been very, very value accretive. ค่ะก็คือในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเรามีการประกาศการซื้อกิจการไปทั้งหมด 12 กิจการนะคะซึ่งก็คงไม่สามารถระบุได้ว่ามันจะ contribute มาเท่าไหร่แต่ว่าคือสามารถบอกได้ว่าจะมีการทำให้กำไรของเราเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ The next question is, as the global trend is rejecting the plastic packaging, is there any negative impact to the PET business? ค่ะคำถามถัดไปนะคะก็คือตอนนี้ค่ะทั่วโลกเนี่ยมีการต่อต้านตัวการใช้พลาสติกที่เอามาทำเป็นตัวแพคเกจจิ้งนะคะถามว่ามีผลกระทบทางลบยังไงต่อ PET business Good question. Basically, you know that plastic is a bad word today. You see the ocean littering and many other things. But actually, PET stands out among the all polymers. Today, 55% of the world's PET is collected back. In Thailand, you will be surprised, 85% of PET comes back
and we have a recycling plant in Nakhon Pathom where we take the bottles and we make fibers. So PET will continue to be a better polymer. It is not negatively impacting. I think it is positive for PET because some convergence will happen, particularly in personal care, from different polymers to PET. But we are working very heavily on this. We have invested heavily in recycling in Mexico, in United States, in Europe. We made 2 acquisitions, custom polymers in United States, Sorepla in France. So we are very focused on this, and we think it will be positive. But consumer awareness is very important, which we continue to work on it. ก็ในช่วงนี้นะคะก็คือมีการต่อต้านการใช้พลาสติกกันมากนะคะแต่ว่าอย่างตัวพลาสติกเนี่ย PET เนี่ยจะมีข้อได้เปรียบกว่าชาวบ้านพลาสติกชนิดอื่นๆนะคะก็คือเราเนี่ยสามารถรีไซเคิลได้ 100% แล้วณปัจจุบันเนี่ยมีการนำ PET กลับมารีไซเคิลcollection rate อยู่ที่ 55%หรือแม้แต่กระทั่งถ้ามองเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยมีการนำพลาสติกตัว PET กลับมารีไซเคิลอยู่ที่ 85% และเราเนี่ยก็มีโรงงานรีไซเคิลอยู่ที่นครปฐมด้วยนะคะคุณดีเคมองว่าการที่มีการต่อต้านตัวการใช้พลาสติกเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบทางลบต่อตัวบริษัทหรือธุรกิจ PET กับการน่าจะเป็นส่งผลกระทบทางบวกด้วยซ้ำเพราะว่าจะมีการ convert เปลี่ยนแปลงจากการใช้พลาสติกชนิดอื่นมาใช้ PET แทนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเริ่มมีความสนใจในการเปลี่ยนมาใช้ PET มากขึ้นในตัว personal care แล้วตัวทางบริษัทเองเนี่ยค่ะก็คือมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นในธุรกิจรีไซเคิลเรามีรีไซเคิลบิสเนสของเราในเม็กซิโกมีใน US หรือแม้แต่กระทั่งในยุโรปการ acquisition ที่เพิ่งทำไปเนี่ยที่ผ่านมาทั้งก็มีตัว custom polymer ที่ US นะคะหรือว่าแม้กระทั่งตัวซอพราในยุโรปก็จะเป็นธุรกิจรีไซเคิลค่ะ Thank you. The other question is which area and continent I will target to grow in packaging business and how to grow, that is greenfield or brownfield. คำถามถัดไปนะคะก็คือ area หรือในภูมิภาคไหนที่เราคิดว่าเราจะเติบโตในธุรกิจแพคเกจจิ้งแล้วก็จะโตไปในทางไหนเป็น greenfield หรือจะเป็น brownfield ค่ะ So, presently we are only in PET. You cannot grow because we are the largest in the world in PET, so you cannot compete with customers.You have to do somewhere where you want to bring growth of PET. We started in Thailand in 95 with joint venture with Samsung or Pepsi that time. Then we went to Nigeria. Today we have a significant capacity in Nigeria. We are in Ghana. We are in Philippines. We are in Myanmar. So many developing countries we will focus. India can be one of the possible targets. There can be different verticals of packaging, not necessarily PET.So we continue to look at different opportunities. So it will be greenfield as well as brownfield as well as acquisition, all 3. ก็คือธุรกิจแพคเกจจิ้งของเราอะค่ะแน่นอนแล้วเราก็คงจะไม่มุ่งเน้นไปทางไอตัว PET แพคเกจจิ้งกันนะคะเพราะเราอะก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะไปแข่งขันกับลูกค้าของเราแต่ว่าอย่างตัวแพคเกจจิ้งของเราเนี่ยเรามีการเริ่มลงทุนตั้งแต่ปี 1995 นะคะโดยการร่วมทุนกับบริษัทเสริมสุขหรือว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเป๊ปซี่นะคะแล้วก็ณปัจจุบันพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยเราก็มีการลงทุนในธุรกิจแพคเกจจิ้งไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศพม่าฟิลิปปินส์กานาหรือไนจีเรียเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตในอนาคตเนี่ยมีแน่นอนแล้วก็มาในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทั้ง brownfield greenfield หรือว่า acquisition น่าจะมี So I think these are the questions. If anybody has any questions from floor, please. Most Honorable Mr. D.K. Agarwalji and all eminent management team, I have an appreciation to you regarding your growth ratio of your company. Standalone and consolidated, both sales growth are higher than the cost of goods sold, means this is giving high confidence that margin of safety will be sustainable and elevating. Congratulations for keeping it. I have one comment on the cash flow. Operating cash flow is positive, you are a value company, and investing cash flow is negative, you are a growth company. Both together, very few company on the set having good two attributes. I have one suggestion. You are having negative free cash flow. Since you are in a growth mode, this is acceptable negative free cash flow also for a year or for a quarter. But consecutively, it must be changed to
the positive free cash flow. I have one suggestion regarding your current portion of long-term loan. You are repaying 11,750. At the same time, current ratio is reduced below 1.33 means 1.09. So if you will opt for in future re-borrow it back, the money which you repay as a perpetual hybrid or revolving long-term loan or bonds or debentures, this will help to reduce current maturity to zero and your current ratio will improve significantly. I appreciate your cash cycle reduced from 77 to 75 days. This is excellent and keep it up. Thank you very much. Thank you for all your suggestions, Mr. Dugar. Any other questions? So, ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ thank you very much.